Da ni'n edrych ymlaen i'ch croesawu chi yma i Gylch Rhyd y Maen rhwng y trydydd ar ddeg a'r pymthegfed o Fehefin eleni i gyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Dyma ni ym mhentre Rhyd y Maen ac mae yna griw brwdfrydig yn edrych ymlaen i'ch croesawu chi gyd yma yn mis Mehefin. Da ni yn brysur ac yn eiddgar iawn ac yn paratoi. Mae'r trefniadau yn mynd yn ei blaen yn dda iawn ar hyn o bryd ac mae popeth yn disgyn i'w le. Mi fydd y cyfarfodydd yn cael ei cynnal yma ym mhentre Rhyd y Maen, yn y capel ac yn y neuad sydd ddim ond chydig lathenni oddi wrth ei gilydd. Mae yna bedair eglwys yn y Cylch yn gwahodd ac yn croesawu, sef Rhyd y Maen, Brithdir, Tabor a Libanus Ganllwyd. I'r rhai sydd ddim yn siŵr, mae ardal Rhyd y Maen yn ardal arbennig iawn, ond mi fyddwn ni'n dweud hynny wrth gwrs. Mae o wedi'i leoli rhwng y môr a'r mynydd yng ngwylod yr Aran ac hefyd yn bell o wylod Cader Idris. A mae yna lot o bobl siŵr braidd wedi pasio hibio ar y briffordd heb sylwi'n hollol fod yna bentre bach arbennig iawn yma. Mi fydd yna ddarpariaeth wrth y byrdda yn y neuad. Mi fydd yna oedfa bregethu yma ac mi fydd y parchedi Gwyndaf Jones yn pregethu. Ac yna mi fydd yna gyflwyniad yma, a'r cyflwyniad yn dilyn y thema The Last Days of Dolwyn, oherwydd yn 1949, union 70 mlynedd yn ôl, ffilmiwyd y ffilm Gymreig gynta gan Emlyn Williams yma ym mhentre Rhyd y Maen. Ac fe ddaeth yna sawl actor yn wyneb cyfarwydd iawn o ganlyniad i'r ffilm honno, er enghraifft Hugh Griffiths a Richard Burton. Fyddwn ni'n cofio y digwyddiad hwnnw. Ac wrth gwrs, dyma ardal y parchedig Ifan Jones, neu Ieuan Gwynedd, a hefyd o fynd i Dabor, dyma ardal y Crynwyr, ac mi fydd'r Crynwyr yn ddylanwad cry iawn yn yr ardal yma. Mae yna lot o hanes arbennig yn perthyn i'r ardal, ac mae o'n croesawu pawb o bob mahanol fath o hamddena, o fod yn beicio mynydd, yn gerddwyr, yn bobl sydd jyst ond yn mwynhau golygfaidd, na lynoedd, mynyddoedd, pob peth yma ar eich cyfer chi. Felly mae gennym ni y cyfan i gyd heb fod o fewn mwy na 10-12 milltir o'r môr i'r mynydd. Croeso arbennig i chi yma. Felly mae'r ardal yma yn orlawn o hanes diddorol dros ben. A mae yna griw o bobl yma o hyd sydd yn fwy na pharod i weithio ac i'ch croesawu chi yma yn gynnes iawn ac i ddymuno'n fwy na dim fendith Duw ac arweiniad yr Ysbryd Glân ar y trefnu ac ar y cyfarfodydd. Croeso mawr yma i Rhyd y Maen.